hotel bu bu na ha anga ai cha anga ngam tiro anga sibu asa tat ke lu tat ka zum yan ka san nupa o ni phaba nupi ni na hayeng ai gu ma wo lo de sok de ba ipa e bi ma ipa e mo ta lo ro wa tat ke si ne nang ngoi ne tat kro sa thong ko su sit ana bu bangam ba du pa ko thong ma lai oh nang nang ni sei sei jali dia sa thong bu chung ngam nupa thi jali jalo re nang ya ha sa thong bu chung ngam nupa thi jali jalo re ba so ne ngang de le nu pa si oh sa kilo ji kita putho ro ba ai sa ra sa ka ji thi ni ba oh angang lo har ma di sa khang ko ro ma je le ta ju ai ju noi na pai hotel bu ma bru ne nang na ha ha bai se ka pai ba no mo de sak sa ge hai de na ai sei ta ba ge ngai de ba ba bo sing da har sai ro oh nang ja je khabai pai de sak ja ge hai do ne nang ja ha ado sak ti pai de khabai oi na pai re khari ja ta re de na ha ha se khabai ja ro khabai ja ro pak lo bai da ko ha bai thap da ni no nang wo hai ne ba ni nang da ni no nang won ra ba nge ngang na pai ro ai ju nang ni na hul ma thyo re ge sa ga ji kyan ta na yo cho re ge oh ai sham sa la ni me wa sa ni ko ya re kha re pe le sa la ni ge sa khalo re kai ni sa ko ai sa ka na kai di sa gi nge sa ge chau cha ro to nang dan bi ra nu lo re adu ga ba ai ga khai na re ga sa kha ga ba akoi sai ai sang ngam ni ga ri sai po ga sak chal ra ba angang ne nauri tha le gong ngam sa ka tro ngam ri ngam di gi na won da yin na wang sau ba bo di ga lo ne re ka sa ke nang boti ka lo ni bia pam ra boti ka lo ni bia pam ra boti ka tu lo ni ko sum lo ni ra de ba nang es ba boti ka ba yong jero ni adu mai to de ba nang su sai sa am ba de ki to ga la sa de mong pham de siriti mai lo choni ro sa adu mai ka to de nu ngai to ko ai daram se nang di mong pham de thang ko ga ba ai he de ki khai ka ba ka ba ko nang da ba to de si ya nang da hi si bi da ne hari nam so bi ma hota dam ma ro dam sa ka ne ni kha ga lo re ga no oh nang ai si bai wa kan khala ja lo ni ko se ni ngai oh nang ai si ga nang atu ba de lei re ge sine ba ha atu ba de lei re ge sine ba adu ta de lem na tha ko ati ni ba nang ko ni se ko de to ga de hau je na khoi ni se ga sun sap te na ma rai ba ku ta kha bai na pa ra du na ro ai si ba ro su mo ni su mo ai se ni ya mua ba bai cho be để cục tao ba lúc sắc chi mà mình đâu có thấy cái gì đó ồ nang nang cái lem gì nang nang ai sam gì lem rồi nang sam gì nang này am pam zero rồi này bên tàu chứ ở đâu thì nang lúc lúc chi ba cục tao ba nang cái cục lá cái của nang cái cục lá cái lắm này nang chặt lagi nak khalle tao thấy cái đó ồ nang ai chỉ cột tang am nang ai tháo đồ cái nak khalle tao thấy cái đó chỉ đấy chặt lagi nang atu pam đến lấy cái nang engage tàu cái khalle tao biết rồi tao cái hay nữa rồi lem na tháo đi lấy cái nó tôi ra angang cái tarang tarang yo cái hoàn thế cái này tôi nói cả chú